Һаумыһығыҙ, малайҙар, һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар. Ҡыҙҙар, хәлдәрегеҙ нисек? Малайҙар, кәйефтәр нисек? Һаумыһығыҙ, уҡыусылар. Уҡыусылар, бөгөн мин һеҙҙе башҡорт теле дәресендә күреүемә бик шатмын. Әйҙәгеҙ, дәресебеҙҙең башында башҡорт теленең хәрефтәрен иҫкә төшөрәйек. Специфические звуки башкирского языка. Мы какие звуки с вами знаем? Ниндәй хәрефтәр өйрәндек? Мин һеҙгә хәрефтәр күрһәтеп барамын. Һеҙ әйтеп барығыҙ, ниндәй хәрефтәр микән ул? Был ниндәй хәреф? Эйе, был «ә» хәрефе. Әйҙәгеҙ, «ә» хәрефе менән һүҙҙәр ҙә иҫкә төшөрәйек. Был кем? Был әсәй. Ә был нимә? Был әфлисун. Киләһе хәрефкә иҫкә ҡарап үтәйек. Был нинди хәреф? Эйе, «ү» хәрефе. Нимә төшөрөлгән? Был үгеҙ. Быныһы нимә, уҡыусылар? Быныһы үтек. Киләһе хәрефте ҡарайыҡ. Быныһы «ү» хәрефе. «Ү». Өй һәм өйрәк. Өйрәк. Дөрөҫ, уҡыусылар. Уҡыусылар, ә ни өсөн «ә», «ү», «ү» өндәре ҡыҙыл хәрефтәр менән яҙылған микән? Ни өсөн? Ни өсөн шулай яҙылды микән? Сөнки улар почему красным цветом они выделены? Сөнки улар һуҙынҡы өндәр, гласные звуки. Башҡа хәрефтәрҙе ҡарайыҡ хәҙер. Быныһы ниндәй хәреф? Быныһы «ҡ» хәрефе. Әйҙәгеҙ, һүҙҙәрҙе ҡарайыҡ. Ҡаҙ, ҡуян. Киләһе хәрефкә ҡарайыҡ. Быныһы ниндәй хәреф? Эйе, «ҙ» хәрефе. Бында инде ҡыҙ һүрәте төшөрөлгән. Ҡыҙ. Киләһеһен ҡарайыҡ. Быныһы ниндәй хәреф, балалар? Әлбиттә, «ғы» хәрефе. Һәм һеҙ турғай һүрәтен күрәһегеҙ. Турғай. Быныһы ниндәй хәреф? «һ» хәрефе. Эйе, һеҙ һүрәттә һыйыр күрәһегеҙ. Һыйыр. «Һ». Киләһе хәрефкә ҡарайыҡ. «ың» хәрефе. Таңғы. Таңғы. Уҡыусылар, ни өсөн «ың» хәрефе бер үҙе генә, бер хәреф кенә тора икән? Уның баш хәрефе ҡайҙа микән? Где у этой буквы заглавная буква? Как вы думаете? Дөрөҫ, балалар. Был хәреф тик һүҙҙең уртаһында йәки аҙағында ғына яҙыла. Был хәреф менән бер ҡасан да һүҙ башланмай. Афарин, балалар. Киләһе хәрефте ҡарайыҡ. Быныһы ниндәй хәреф? Эйе, быныһы инде «ф» хәрефе. Бында ҡыҫала һүрәтләнгән. Ҡыҫала. Ҡыҫала. Был хәрефтәр «ҡ», «ғы», «һ», «ҙ», «ың», «п» хәрефтәре зәңгәр менән буялғандар. Сөнки улар нимәләр? Тартынҡы өндәр. Согласные звуки. Шуға улар зәңгәр хәреф менән бирелгәндәр.
Rehmet balalar, işimizni tagla dawam eteyik. Hez bunda indi yazgan sakta. Ul harflerdi nizik yazahagız eken ihtibar etegiz. Z, H, E, Ü, G, K, N, T, U harfleri. Bular yazmala uşunday yazılardı. Sizin mine bulardı yazdık. Eyleriz tağı işimizni dawam eteyik. Бұл суретке қарағыз әлі. Ребята, посмотрите на эту картинку. Какое стихотворение вы вспомнили, которое мы проходили про одну девочку? Әлбетте, әнесе. Әйдәгіз, матур иттіріп, ошы шиғарды сөйлеп көрсетейік. Давайте все вместе красиво расскажем это стихотворение. Әнесе, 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 сәғәт несе? Сәғәт инде туктаган, әниселе йоклаган. Афарин балалар. Был суреткә карагыз, сезнең ниндәй шигырь итегезгә төште? Әйе, балалар, бармактар. Әйдәгез буны санайык. Был бармак атай. Был бармак әсәй. Был бармак агай. Был бармак апай. Был бармак мин. Афарин балалар. Хәзер без сезнең ял итеп алайык. Ошы малайга күргәз, сез нинди 5 минут исегезгә төште? Какую 5 минутку вы вспомнили? Да, ребята, давайте мы с вами немножко отдохнем. 5 минутта яшәйбез. Сәп, сәп, сәпәкәй, минең кустым бәләкәй. Кулын күтәргән була, сәпәкәй иткән була. Сәп, сәп, сәпәкәй, минең кустым бәләкәй. Кулын күтәргән була, сәпәкәй иткән була. Ял иттек, эшебезне тагы дәвам итәйек. Ребята, тут для вас даны картинки. Тут нужно составить предложение. Һөйләмдәр төзергә кирәк. Ребята, на это обратите внимание. На уроке башкирского всегда слово, которое обозначает действие предмета, в конце всегда находится. В конце всегда она стоит в конце. Был кем ул? Әлбәттә, был кыз. Кыз. Буныһы нимә? Буныһы бабочка, күбәләк. Кыз, күбәләк. Нимә эшләй? Что делает? Тота. Кыз, күбәләк, тота. Киләһе суреткә игътибар итәйек. Был нимә? Это кто? Правильно, ребята, это белка. Тейен. Тейен. Был нимә? Бәшмәк. Тейен, бәшмәк, йоя. Тейен, бәшмәк, йоя. Белка собирает грибы. Был нимә? Был һыйыр. Буныһы үлән. Һыйыр, үлән ашай. Һыйыр, үлән ашай. Буныһы нимә? Был кем ул? Был кыз. Кыз сәй исә. Кыз сәй исә. Дөрес, балалар, афарин. Тагы киләһе суреткә игътибар итәйек. Әйдәгез, без сезнең менән яңы шигырь өйрәнәйек. Сезнең алдыгызда бесәй сурәте тора. Давайте мы с вами сегодня пройдем еще одно новое стихотворение. Это про кошку. Бесей тураханда. Я буду рассказывать, а вы за мной тоже слушайте и повторяйте. Esip alala hüt sey, esip alala hüt sey, yoklay da yoklay besey. Esip
ала-ла, hütsey, yoklay da, yoklay besey. Esip ala-la, hütsey, yoklay da, yoklay besey. Sıskan көріп қалған, құлағын тішлеп алған. Сысқан көріп қалған, құлағын тішлеп алған. Есіп ала-ла, хүт сей, yoklay da, yoklay besey. Сысқан көріп қалған, құлағын тішлеп алған. Ребята, тут в стихотворении говорится, что кошка выпила молоко, чай и целый день спит. Это увидела мышка и укусила за ушко. Тағыла бір қабатлайық. Есеп ала-ла хүтсей, yoklay da, yoklay besey. Сысқан көріп қалған, құлағын тішлеп алған. Балалар, biz һеҙҙең менән киләһе дәрестә башҡорт халыҡ әкиәте менән танышырбыҙ. На следующий урок мы с вами познакомимся с башкирской сказкой. Мин һеҙҙе киләһе дәрескә көтөп ҡалам. Һау булығыҙ. Дәресебеҙ бөттө.